Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Arum Rahmadani. Di sini saya akan mempraktekkan crimping kabelan untuk memenuhi tugas desain manajemen jaringan. Alat dan bahan: tang crimping, gunting, Kabel, tester konektor LAN. Setelah menyiapkan alat dan bahan, kemudian potong bagian-bagian kulit kabel atau kulit kabel terluar, potong memutar. Jika kalian menggunakan tang crimping, intinya jangan sampai kabel yang dalam itu terpotong juga. Setelah bagian luar kabel dipotong, kemudian di dalam kabelnya bentuk kabel masih berikatan satu sama lain, maka dari itu kita lepaskan menjadi satu-satu kabelnya. Kabelnya kita lepaskan satu-satu itu agar nanti ketika mengurutkan warna kabelnya itu lebih mudah. Setelah itu kita lurus-luruskan kabelnya agar tidak melengkung atau belok. Kemudian setelah kabelnya dirasa lurus, lalu kita mengurutkan warna kabelnya. Urutan kabel straight: putih hijau, hijau, putih oranye, biru, putih biru, oranye, putih coklat, coklat. Setelah dirasa urutan warna kabelnya sudah sesuai dengan tipe straight, maka selanjutnya kabelnya dilus-lus agar lurus dan agak rapat. Setelah dirasa rapat, maka kita akan menggunting kabelnya agar tingginya sama rata. Usahakan kabelnya sama rata dan pas, dan juga warnanya itu sesuai dengan kemauan kita, yaitu straight, agar ketika nanti kita tester menggunakan kabel tester itu menyala. Kemudian masukkan kabel yang dirasa lurus dan urut warnanya ke dalam konektor. Nah, beginilah tutorial memasukkan kabelnya ke dalam konektor. Simak baik-baik ya teman-teman. Setelah kabelnya masuk ke dalam konektor, kemudian agar kabel lebih kencang ketika di dalam konektor, maka dari itu kita crimping kabelnya dengan cara seperti yang ada di video. Untuk crimping kali ini saya menggunakan tang crimping. Agar lebih mudah penggunaan tang crimping ini cukup mudah sekali seperti apa yang ada di video. Di video itu langkah-langkahnya yaitu: 1. Masukkan konektor ke dalam lubang yang ada di tang crimping, kemudian press itu sebanyak 3 kali agar kabelnya yang ada di dalam konektor lebih rapat. Oh ya teman-teman, untuk mengetahui agar kabelnya menyala, maka untuk kabelnya kita kupasi kanan kiri ya teman-teman, atau kedua ujung kabelnya. Lakukan seperti tutorial yang sama seperti awal-awal ketika kita mau menyusun warna, kita masih menggunakan langkah straight. Jangan lupa juga diberi konektor juga ya teman-teman. Intinya lakukan hal yang sama kepada kedua ujung kabel tersebut. Dan jadilah seperti ini. Dan ini dia hasilnya ketika kedua ujung kabelnya sudah kita otak-atik. Oke, ini adalah momen F-truth untuk mencoba kabelnya ini sudah benar apa enggak. Masukkan konektor satu kedua tester kabel tersebut. Memasukkannya pelan-pelan ya teman-teman, dan pastikan konektor tertancap dengan baik. Kemudian nyalakan kabel tester tersebut. Nah, jika tandanya lampu menyala di setiap nomor, berarti kita berhasil menggunakan tipe straight. Lanjut kita ke tipe yang selanjutnya, yaitu tipe cross. Untuk yang ke tipe cross itu mudah banget, cuman tinggal salah satu ujung kabelnya itu dibedakan urutan warnanya.
Ini aku pakai yang bekas tipe straight tadi ya teman-teman. Karena untuk tipe cross ini selang-seling gitu ujung kabelnya dengan tipe straight. JT ujung satu cross, ujung satunya lagi straight. Langkah-langkahnya sama seperti awal-awal tadi, oke? Intinya di sini masih sama kayak tutorial awal. Jangan lupa kabelnya kalau sudah berpisah, dilus-lus agar tidak belok. Setelah itu diurutkan warnanya untuk tipe cross. Urutan warna kabelan jenis cross ujung 1. Putih orange, orange, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, coklat. Digunting juga biar satu rasa sama rata ya. Setelah itu jangan lupa pasang konektornya. Pastikan kabelnya agak rapat, warna terurut dengan benar. Setelah itu, masukkan konektor ke tang crimping. Crimping konektor press 3 kali ya, teman-teman. Dan jadilah seperti ini. Lanjut momen F-trip. Dan hasilnya berhasil lagi, alhamdulillah. Semoga tutorialnya bermanfaat ya teman-teman. Thanks for watching.